Desde aquel día mi vida cambió. Mi alma ya no encuentra paz. No importa a dónde vaya o lo que haga. Todo comenzó con ese fin de semana. Lo recuerdo como si hubiera sido ayer, aunque ha pasado más de un año. Nunca había estado en un lugar tan silencioso. No el silencio cómodo de una habitación cerrada, sino uno más profundo, como si el bosque estuviera conteniendo la respiración. Éramos solo dos, Clara y yo. Un fin de semana de camping para alejarnos de todo. Sin señal, sin relojes, sin gente. Elegimos un área permitida cerca de un bosque antiguo, cerca de una montaña de la cual se contaban leyendas inquietantes, pero el sitio era recomendado por foros de excursionistas como tranquilo y poco transitado. Aunque se recomendaba no introducirse demasiado en el bosque. Llegamos antes del atardecer. Armamos la tienda, juntamos leña y encendimos la fogata justo cuando el sol comenzaba a desaparecer entre los árboles. El fuego crepitaba suave, hipnótico. El olor a humo se mezclaba con la tierra húmeda. Todo parecía normal. Demasiado normal. ¿Escuchas eso?, preguntó Clara de pronto. Me quedé quieto. Nada. Solo el bosque, le dije sin darle mayor importancia al asunto. Pero ella negó con la cabeza. No, es como si alguien respirara lejos. Reímos. Nos burlamos un poco del miedo nocturno. Fue entonces cuando escuchamos el silbido. No era el sonido de un ave. Tampoco viento. Era humano. Un silbido lento, irregular, proveniente de la oscuridad entre los árboles. Debe ser otro campista, dije, aunque sabía que no era cierto. No había nadie más. El silbido volvió a escucharse. Y esta vez parecía imitar mi voz. Dijo mi nombre. Clara me miró pálida. Eso no fue gracioso, susurró. Yo no dije nada. El fuego crepitó más fuerte, como si respondiera. El silbido se repitió, ahora más cerca. ¿Quién anda ahí?, grité, sin saber por qué. Hubo unos segundos de silencio absoluto. Y entonces, la voz salió del bosque. Aquí. Pero no era mi voz. Era la de Clara. Exactamente igual. Ella se levantó de golpe. Eso no fui yo. Sentí un escalofrío recorrerme la espalda. El fuego se alzó un poco más, como si alguien hubiera soplado desde abajo. Las llamas proyectaron sombras largas, torcidas, que no coincidían con nuestros cuerpos. No respondas, dijo Clara. Sea lo que sea, no le hables. Asentí. Guardamos silencio. Pero el bosque no. La voz volvió a llamar. Ahora mezclada. Mi tono con el de ella. Vengan. Hace frío. La fogata se está apagando. El fuego no se estaba apagando. Al contrario. Las llamas comenzaron a moverse de forma extraña, inclinándose hacia el bosque, como si algo invisible las jalara. Clara empezó a llorar. Nos está copiando, dijo. Nos está aprendiendo. Y entonces, desde la oscuridad, vimos algo moverse. No parecía caminar. Se deslizaba entre los árboles. Era alto y demasiado delgado. Se detuvo justo donde la luz de la fogata ya no alcanzaba. No pudimos ver su rostro. Pero sentimos su atención. La fogata respondió con un estallido fuerte. Y el bosque rió. Esa noche no pudimos dormir bien. El silbido se escuchó toda la noche, rodeando el campamento. Nunca se acercaba del todo, pero tampoco se iba. Como si esperara. Al amanecer, el bosque parecía distinto. Más oscuro. Más cerrado. Decidimos irnos de inmediato. Mientras desmontábamos la tienda, Clara se quedó inmóvil. ¿Tú hablaste anoche?, me preguntó. No. Yo escuché tu voz, muy cerca de mi oído. Tragué saliva y le contesté. Yo escuché la tuya, diciéndome que saliera de la tienda. Nos miramos en silencio. Algo nos había estado separando, poco a poco. Antes de irnos, notamos algo que no estaba ahí el día anterior. Un círculo de ceniza perfecto alrededor de la fogata.
Y huellas marcadas. No eran de pies. Parecían manos. Y patas mezcladas. Clara comenzó a empacar más rápido. No es un animal, dijo. Es un nahual. La palabra cayó pesada. Mi abuela hablaba de uno, continuó. Decía que imitan voces, que aprenden nombres y que nunca debes responderle cerca del fuego. ¿Por qué? Clara me miró con una mueca de terror. Porque el fuego es una invitación. Cuando estábamos a punto de irnos, escuchamos una última voz desde el bosque. Mi voz. Clara, ven. Ella se detuvo. No, le dije. No le hagas caso. Pero la voz insistió. Estoy herido. Me caí cerca del río. La voz era sin duda la mía. Clara dio un paso. Clara, mírame, le supliqué. Ella temblaba. ¿Y si eres tú? Susurró. ¿Y si estás ahí? Y entonces lo entendí. El nahual no llama al azar. Llama a quien duda. La fogata, que ya creíamos apagada, se encendió sola. Una llamarada alta, violenta. En el fuego vi una silueta reflejada. No era Clara, no era yo. Era algo con forma de lobo, sonriendo. Clara gritó y corrió hacia el bosque, la seguí, pero el bosque se cerró. Las voces se multiplicaron. Ayuda. No me dejes. Estoy aquí. Tropecé, al caer mi cabeza se golpeó con una rama y quedé un poco aturdido pero no inconsciente. Cuando me levanté, estaba solo. La fogata seguía encendida, intacta, pero Clara nunca volvió. Días después, los rescatistas dijeron que no encontraron rastros de ella. Ni huellas, ni ropa. Solo ceniza. Desde entonces, cuando hago una fogata, nunca hablo en voz alta. Porque aprendí algo que nadie me enseñó. En algunos bosques, si el fuego te responde, es porque algo más ya contestó por ti. Durante semanas dije que fue el bosque. Eso es lo que repetía la policía, a los rescatistas, incluso a la familia de Clara. Se perdió. Se desorientó. Entró demasiado profundo. Pero yo sabía que no fue eso. Porque el bosque no me dejó ir limpio. Los primeros días después del campamento, no podía dormir. Cada vez que cerraba los ojos escuchaba el silbido. No afuera, sino adentro, en mi propia respiración. Intenté convencerme de que era un sentimiento de culpa, trauma, shock. Hasta que la escuché por primera vez. Estoy aquí. Era la voz de Clara. Salía desde el pasillo de mi apartamento. No abrí la puerta. No respondí. Recordaba perfectamente lo que ella dijo. Nos está copiando. Nos está aprendiendo. Pero algo había cambiado. Ya no imitaba solo voces. Ahora imitaba recuerdos. La segunda vez que la escuché, no solo dijo mi nombre. Me recordó algo que solo Clara y yo sabíamos. Un detalle insignificante de nuestra infancia. El nahual no solo había aprendido nuestra voz. Había aprendido nuestra historia. Empecé a notar otras cosas. El humo. A veces, sin razón, mi apartamento olía a leña quemada. La alarma de incendios nunca sonaba. Pero el olor estaba ahí. Y en el reflejo de la ventana. Por un segundo, veía una silueta detrás de mí. Alta. Demasiado delgada. Sonriendo. Comprendí algo terrible. El nahual no siempre se lleva a los dos. A veces deja a uno. No por misericordia, sino como puerta, como eco, como puente. Una noche, desesperado, encendí una vela en mi sala. Quería probar algo. Me senté frente a la llama y susurré. No te voy a seguir. Silencio. La llama se inclinó. No por corriente de aire. Se inclinó hacia mí. Y la voz habló desde el fuego. Ya viniste. El terror no fue el sonido. Fue la certeza. No necesita que regreses físicamente al bosque. El bosque viene contigo. Las fogatas no son solo calor. Son señal. Son invitación.
Son faros en la oscuridad. Y hay cosas que caminan entre los árboles esperando que alguien encienda una. Desaparecí durante un mes. Me fui lejos. Sin campamentos. Sin bosques. Sin fuego. Pensé que la distancia rompería el vínculo. Pero una noche, caminando por una ciudad llena de luces, escuché un silbido entre edificios. Giré. Un grupo de jóvenes estaba riendo alrededor de un pequeño fuego improvisado en un bote metálico. Uno de ellos dijo: ¿escucharon eso? El silbido respondió, con su propia voz. Y entendí lo que realmente había pasado aquella noche. No fue la fogata la que respondió. Fue algo que estaba esperando que alguien hablara primero. Si vas a acampar, si enciendes fuego en un bosque donde el silencio es demasiado profundo, no imites sonidos. No respondas a tu nombre. Y si el fuego crepita como si estuviera contestando, apágalo y vete sin mirar atrás. Porque en algunos bosques, el eco no repite lo que dices. Lo aprende. Y cuando lo aprende, ya no necesitas volver. El nahual sabrá cómo encontrarte. Camino invertido. Nada es lo que parece. Si te gustó el video, regálanos un me gusta. Suscríbete al canal y activa las notificaciones. Comparte el video con alguien que le guste el terror. Gracias por estar aquí.